may mati ipopost na iti Facebook. Anya ti inpus na ay, Rina. Kitaam atatang, Daw, si kabata iti video nga inpus na. diyan mo nga in video nakgayam day dya tao. Kagap-gapok lang iti garden, iso akasta tilangak tatang. No apay ba't adi na inedit? In blurred na kumamot at tirupang. Day tangarod tatang. Sa anak tupay amang ipopost iti rupak iti Facebook. Isulangkit din ti agpost iti kasta. Mangiramraman mo't day dya tao. Ni, saan mat gayam amaymay sa? Adu mat gayam. Kasalitam to. Ibagam ano mabalin mo't nga i-edit na tapno saan ang makita tirupang. Talaga akasta ti aramidet tatang. Kita kat intutok na pa iti kamera iti rupak. Naimbag kumamot no nagpakada sakbay nga impose na. Kastamot din nagiti tao ita apanawan. Ipus da amin ang makitkita ta. Awanan ba inday dya tao? Inraman nakpaikit di ti day ta content na. Nakababain kadag iti viewers na. Kitaan nyo man tilangak tatang. Kasla pimpiman nak iti video nga impost na. Anya ti umay mo ibagari na. Imayak, takayat ko nga ipadilit ti video nga in-post mo iti Facebook. Anya a video? Amin a video ka nakapost iti Facebook mo. Apay mata basta ipopost mo latan ti rupak. Ay nawaw, para video lang agungot kan. Asino ti saan ang makaungat? No agreels kayo laang. Di kay mangiramraman. Sa anak tupay nga agre-reels. Si kakit di pay laang ti mapan mangireels iti rupak. Ay na sensitibo kalaunay mo, Rina. Sensitibo no sensitibo. Basta siya, Jack kayat ama ipopost ti rupak iti dayta o Facebook Reels. Kitaam katkaslak pimpiman iti dayta o video. Mabalin mo't nga i-edit mo dayta mare. Ay na isopay kiti at trabaho ano i-edit ko pay laang. Sa maysa, adumot ng views ko. No di mo kayat nga i-edit, i-delete mo latan. Saan anasayati kasta? I-post yu ti rupa mi iti reels yu, adi mi ammo. Respeto kumamot na iti personal abiyag ti padayo a tao. Ay na personal mo't alaw-lawatam. Di ka man aginarte dita. No komportable kayo amang i-post iti mapaspasamak iti biyagyo iti online. Saan tayo nga agpapada? Tasya, Yaday tarina. video yo, kabayatan ti panagtrabaho yo iti garden, nana. Ay wan. Siyak nga agpaiso ti adda iti video. In reels na kayo ni Sharon, nana. Ay, apay kanumat. Diyan mo Tapno makaado siguro iti views ken followers na Anya, Saan ka di nagpakada-kada kayo, nana? saan? Awan mo tinadakdakamat na. Nubilang man, ay jak mo laang umanugot ang maipopos ti rupak iti dayta a Facebook. Talaga ang mahilig amang i-post iti video ngam di namat ammo ti agpakada. Naimbag kumamot no i-blurred na ti rupa tayo. Kitaan nyo katkasla pimpiman tayo iti video nga ipopost na. Apay akong kumpormitin pubos mo a video, Sharon. Anya a video? Kinasarita nak ni Nanay Uli. Apay ka nga impus mo ti rupa na iti Facebook. Ay nawaw, imbes amaragsakan ta iso ti bida iti video nga inaramid ko. Saan nga amin atao, kat kaya't dati maipupos iti Facebook? Respeto mo tin, iti personal abiyag ti para matao ba kay? Apay adida kaya, ada ka di ilimlimang dahla kay? Among ka diti ko nada privacy. Privacy dita. Sikat da aya. Siyak at imang pasikat kadakwada, no kaya da. Ay no, sikat manun no saan? No kaya't da pribado ti biyag da, karbangan da dayta, awanan ti bibiyang tayo. Saan nga amin kit komportable ang maipupos ti rupa da iti social media kunak manayin. Nagadukang arte dagita tattao. Di da madanagan, no adda ti maurnong ko iti video. Ibingayak to ida, tapno awanan ti ado asauda. Di ka mo nagpatangkin bakit? I-delete mo ti video da. Uno saan? I-blur mo ti rupa da.
Di mo ipilit ti kayat mo. No kayat mo ti agrills, ti rupam ti ipos mo. San arupa ti sabaling. Talagang agpatangkan day dya Sharon. Ay nawaw talaga. Apay, di na ka di pa indilit ti video nyo. Saan pa'y tatang? Takil siguro ti income na. Talaga nga awan ti respeto na itipada na tao. Para lang iti views. Ipos na kayo kide iti online. Ay, day tangarod tatang. Awan respeto na iti pribado abiyag ti pada na tao. Ti siguro views kan engagement natin napatagkan kwa na. Awan bibiyang na nga uray pa kay babainan mi tikas dyan nga ipupost na. Narigat ti kasta. Kasla pagkukurtaan na kayo, ba't no kasta? Mabalin mat ati rupa na ti post na. Masapul pa'y laeng nga iramraman na kami iti kinaadik na iti reels. Uno, awan siguro ti panagtalak na iti rupa na. Iso ada kami ti mapan na ipupost. Apay ay anatangkin ti ulom si kasaro. Hindi pa napalabas ang bulang nga ibagbagada nga i-delete mo lagi ta video. Saan ang mabalin, lakay? Sa anak pa ang nagsweldo. No agrees ka nga main, rupam lang tipos mo ah. Uno saan, agpakada ka pa yung pataka nagiti tattao nga i-vid video. Sakbay nga agpos ka, tapno awan tiriri. Umapan lang ang dagita, taado ti views ko. Ado ti views mo, ngam isuda mo piman ti maibabay ni ti online. Isuda ti mababas, gapu iti dayta post mo. Isuda ti pagpestaan nagiti fans mo. Oh, di da pa'y kaya tapno sumikat damat. Sumikat da? No pa kay babainan da, piman ti kastangar aramiram. No si kama nga ta ti i-reels da, maragsakan ka nga ta, apag pis-pistaan da ka ti tattao. Natar aramitam rin na anak ko. I-video man da dya Sharon. Anya? I-video mamat kabayatan ti panaglabana. Sakto mat i-reels ta makita no anyamat ti riknana. Ay, dumakit ti gulo, no kasta ti aramitam. Awan karbangan na nga agreklamo, ta isumat ti nangirugi. Nagkrigat mo ta kasarsarita. Nalakalaang mat nga i-blurred na ti rupa mi. No masayangan amang i-delete iti video na. Saan mat? Tadi na mat aramidan. Uray pa kay babainan mi. Okay laang kinkwana, tamo na pagkwartaan na. Dakil ayat ti sweldo na iti dayta reels. Diyak mo atatang. Awan bibiyang ko numano. Ti kanyak laang, kat di na ko mairamraman nga i-reels ti rupa mi. Tanakababain ka dagiti makabuybuya, tatang. Saan ka di pa'y nga indilit day ta Sharon ti post na rin ah. Apay ka di na Yoli. Tadatim may dito'y balay akalugaran tayaw. Salsalud-suden da, no apay ngagtrab-trabaho akpay laeng iti garden, kat professional mo dagiti anak ko. Oh, makitam dayta nana. Dayta ko mati panunutan dagiti agri-reels, akas ka ni Sharon. Saan a-post latan? Dumawat da pa'y mat iti permiso sakbay nga ag-post da. Tama nga no ma-misinterpret dagiti viewers dati ipopost da. Ay, kasano pa yan dayta? Ay, masaduta kun amakisarita iti dayja Sharon nana. Kita ti videok nana. In videok mat itay aglablaba. Di mo iba ka nga ipost mo dayta iti Facebook. Kasta ti planok nana. Bumalisak. Narigat mat nga minakasarsarita. Awan respeto na iti pribado abiyag ti pada na tao. Siyak mamat ti mangipost kan kwa na. Tapno amuna no anya
post mo, ha, Rina? Sikamat dayta. In video kakabayatan ti panaglabam. Ay, nawaw. Sino tinangibag akin ka amabalin mo ti ag video? Saan ka diya kastamat tinaramid mo? Uray agrup-ru pa kami apimpiman, i-video na kami latta. I-delete mo na yay. Itaasyak tinangaramid iti kasta, kasta unay nga unget mau. Sino ti saan ama kaungat no kasta lang? Sakbay nga i-delete ko ti video. I-delete mo pa'y nga umuna dagiti video may nga in-post mo, nga uray awan permiso me. Saan amabalin? Ngamin, ado ti views day jay a video? Ay, katadakan ka ah. No, saan mo nga i-delete dagiti video? Di mo namaan amay delete mo ti video. Naglalaingam ngay. Saan kami tupay nga agri-reels? Awan ti respetom iti pribado abiyag ti pada matao. Oo, sensitive ka na unay mo ngamin. Uray si kamat. Saan ka di nga imay ka tapno ipadelete mo mati video? Saan tayong agpapada iti kapanunutan, Charon? No addaman i-video yo, agpakada kayo pa iti tao, sakbay nga i-post yo. Saan ko maati views ti adda iti panunot yo? Panunutan yo mat ati mabalin nga epekto ti aramidan yo iti pada yo a tao. Ken inton sumaruno nga ag-video kayo, tay makaay-ayo iti mata, tapno saan kami nga agrup-ru pa apimpiman kadag iti post yo. Ay, nawaw. Naupay sa mo day jay. Pimanawon. Bayan nyo ata maupay. Pudno mo timbagak nana. Day takot ti parikot kadag iti agri-reels ita panawon. Uray pa na group-ru pa tayo apimpiman. Ala, i-post dalat ta. Wan nga road. Video da video, post da post. No agreklamo ti adda iti video, ibagada a sensitibo tayo. Wano saan, umapal tayo kano kadakwada. Uray awam mo ti makagapaw tapno apalan tayo ida. Nga road tila ang pagkwartaan dati aday ti panunot da. Di da pampanunutan da tao ama ibabash iti kumkumporme nga ipopost da. Nang runa no ma-misinterpret dagiti viewers da. Awanan nana, kitaam. Indeleted ni Sharon ti post na a video tayo. Naimbaglaangan ta nakapagpanunot mo taon. Wan nga rod nana. I-delete ko matan ti rupa na nga in-post ko. Tapno malpasan ti issue. Wan tapno di na ibaga pagkwarta am tirupa na. Wan nana, sa anak akasta aklasin ti tao. Uray kas kasano, adala tamat respeto iti pribado abiyag ti pada ka tao. Saan nga amin katrumbang amay post? Nang runa no saan mat nga importante, ken pakay babay ng tipada a tao. No kasta kumamot ti kapanunutan day di Sharon, awan ko matiriray. Nakaamiris mat siguron day jay nana. Amo na mat siguron ti pagluglugaran na. Ay nawaw, awan matandag iti reels kung ado ti views na landula kay. Talagang awanin. Anyat inaramid mo. Indilit ko. Anya! Indilit ko na. Tapos saan nga iso ti pangrugyan ti sana pagkikinawata. Ay nalando aya. Amumit nga ado ti views dagi di a video. Aping indilit mo mat. Nabasak dagiti comments ti viewers mo. Negatibo mo piman ti duma. Oho, man nakibiyang kalaunay mat. Saan ka aparitan nga agreels? Ngam no agreels ka, di mo iraman ti padam atawa bakit? Nang runan no pakaibabay ng dama piman. Rupam ti bus mo, tapno awan ti rire, wan. Ay awanan lando, sayang. Sayang ti sweldo
Ada nga ron inaramid ko, tatang. Madama ti live ko itay simmangpet kayo. Kumporme mo tararamidam. Para kadagiti viewers ko dayjay, tatang. Kasanon no makita ti makinbalay ti kastangar aramidam ha. Nasingpat ni Sir Roger, tatang. Da kayo kit dimat. Ang anyala ang ti panunutan na no makita na ti videom. Ang mga no panunutan na atagtagikuan tayo ti balay da. Di kay madanagan, tatang. Saan to ang mapasamak dayta? Siguradum lang nakababay. Siya kung ti makamo ang makisarita kenkwana. No adda reklamo na, tatang. Kumusta nga iti live mo, anak ko? Ado ka din tinagbuya. Wen nanang. Uray dagiti kakasinsin ko at taga Manila. Nagbuya da, nanang. Di mayat no kasta, anak ko. Ad-adda nga agbilib dagijay no kwa, nanang. Sigurado da itan. Amok ti ugali da kita atat tao. Ne, ada umawawag. Ha? Asinot yung mauawag, nanang? Ni Antim Priscilla. Sumbatan pa'y, nanang. Ituloy tanto ti agistorya inton madamdama. Amangan no napatagtibagana. Hello, Mare. Imawag at tada napatag nga ibagakken ka, mare. Banya da ita, Mare. Imanugod ang ti anak ko, apo masyarak, iti lugar anak kay kamanga, mare. Kano nga umay ka, Mare? Inton Martes, sa anak pa'y nga minanak kapaglaba. Isuna lang tadyak amo ti pagluganak, mare. Sabten kanto iti terminal, Mare. Basta aglugan ka iti bus di talugar tayo. Mano nga minan ti pasahe, mare? 700, Mare. O sige, agtext saktulat taken ka inton Martes, mare. Okay, Mare. Bye. No umay ni Auntie Priscilla, masapul a presentable ti balay adanunan na, nanang. Una, masapul mo't lang nga agpalingkita. Tawanan tinagyan ti ref. Nakababain mo't iti kumare. Ito lang manan anak no ti ref Di mo pa'y lakiskisayan tinagyan ti ref, lakay. Ay nawaw. Apay kumasan. Di mo ibaga ala ako dagitoy. Amangan no maibos, kat saan pa'y asimangpet ni Mare Priscilla. Ano taramidan ni Mari Priscilla dito balay? Umaylaang pumasyar, lakay. Anya. Kaya't nakano makita ti lugar ang nakaikamangak. Sumad lagay mabisi ni Kisi hingagdaltalos iti parangan. Una, maturog ka no dito'y iti duarapi. O, kita ama, di nakibabain kan kwa na, lakay. O mati makagapot tapno ibabayin ka. Amok ti ugalim, lakay. Tangiwat mo launay. Langag mo ka di tagwarwara sa damag. May papan iti anak kinasawam. Victor! Anya man hindi tatatan? Agraraman ka nung mati aginam. Anya? Tagtagikwaanda ka nung tibalaya pag nanaidan nyo ita. Kasano tagtagikwaanda, datang? Bagbagada ka no, abalayo, raysaan mo. Kirtikir kayo lang mo dita. Jak amo ti may papaniti da ita banag, tata. Kasari tamti asawam kintanak mo. Nakababain ti kasta. Sak pa'y amis mo nga amam ti pangibagbagan iti kalugaran tayo. Hindi ka madalagan. Kasaritak to ida. Pasensya kayo, no mairamaraman kayo iti kalukwan da gina. Anya dyan bagan ni tatang kanyak bakit? Anya manan timpulong ti amamkan ka. Nagsasao kayo ka no? Kitkas labalayo ti pagnanaidan tayo. Isukar no ti pulpulong dagiti kalugaran tayo kankwana. Ay nawaw, di mo latan ikaskaso ti anyaman nga ibagbaga dagita at tao, lakay. Umapan lang dagita. Ngamin, datayo ti pinili ni Roger nga agbalin a caretaker kadagiti sa nikwana, kabayatan ti kaadda na iji abroad. Amangan ko nak no mailawlawan kayo mo't ngamin, bakit? Ay nawaw, awan ti dakas nga imbagbagak, lakay. Unay kalaki din aya.
Kitaan nyo nga gina. Saan na siyak ti babay nyo katagiti kalugaran tayo. Ngamin, caretaker tayo lang iti tayo balay. Saan tayo akukwa? Wan, amok dayta. Aglisi ka itidalan ko. Tamapan ko sukunan ni Kumari Priscilla ijay terminal. Di ka manaktak. Tamangan Mare, anya dayta, Mari Priscilla. nilakay mo kanila ang trabaho iti garden, Mare. Ay nawaw, saan Mare? At dadagiti trabahador na. Apay nga ro na kasjay tila nga na nagawid, Mare. Nakarugrugit ti kawas na. Kasla nagtrabaho. Dayjay ka di Mare. Kinapudno na, at dati trabahador nila kay ko. Ngam kaya na mala ang titumulong agtrabaho. Kasta gaya, Mare. Nagagat nga rod, no kasta. Uwan, Mare, di na kayat ti agbalin at tagabaon laeng. Kayat na mo ti agtrabaho. Isu, matlagayam anakapatakder kayo iti dakkel a balayo, Mare. Nagagat, unay nila kay mo. Ay, wunmut Mare. Awan ti makunakan Victor, tatalaga nagagat ti asawak. At magayam ti bisita yaw, anak ko. Kumari ni Evelyn da jatatan. Nagnig ko nga road ti saritaan dang agkumari. Iti limabo sakit ti paraangan yaw. Ipampan li bakit mawabalayaw ti pagnana idan yoy ta. Uray ti ref mi tatang. Iti man ni Mari Priscilla, napumpunno. Talaga ang agraraman ti asawam. Diyak man mo iti asawak tatang. Awan mo't ti ganabon na iti kastang naramigan na. Kaya't nalang siguro tagpasikat. Di na mo apakay babay na natikas tangar arabidin na. Awang ko matibibiyang ko no may papaniti na itabarag. Ngin pampanunutik lang ti pakay babay inan mo lang ti pamilya tayo. Tikas tangar arabidin ti asawa kin anak mo, anak ko. Di ka man talagang tatang. Siya kung ti makamu iti na ita.
Nang nagnitatang ti saritaan nyo iti kumarim, iti limabas iti parahangan tayo bakit? Anya kumait na. Tagtagi ko ang kanumat ti balay pag nanaudan tayo. Ay nawaw, anya kumatibibiyang ni tatang mo. Di ka mabayin iti kasta raramidan bakit? Ipalagip ko manan tamangan no nalipatan nyo. Caretaker tayo lang iti daytoy abalay. Shh! Tangiwat mo ko na. Kontrol mo ta. Ang mga numariing ni Mari Priscilla, kat mangag na ti kastang ibagbagam. Di ka madanagan. Agawid mo't laang ti kumarik inton biga. Naimbaga bigat mo. Kastamat kan ka, Victor. Adalaang mandikat kung ay baga keng ka, sakbay nga gawid ka. Anya dayta? Sana pod no dagiti ibagbagat asawak ken ka. Anya ti kayat mo asawan. Caretaker kami lang iti dayto abalay. Amin na makitkita yu kat sanikwa ni Sir Roger. Tilang may sa asufaken TV ti sanikwami. Anya? Inulbutan na kalaang tagraraman na kumarim. Ti anya kumaga po nga ulbudan nak ni Mari Evelyn. May salang ti sigurado. Kaya't natagpasikat kada kayo akumari na. Agyaman nak iti oras mo, Mari Priscilla. Awanan nyaman na, Mare. Nag-enjoyak mat dito'y lugaryo. Inton maminsan tumanan, Mare. Sakbaya po manawag. Adalang man kayat ko nga ibagakan ka, Mare. Anya dayta, Mare. Saan masapul nga agpamarang ka abaknang, Mare? Ay nawaw, agpamarang? Tikunam kanya, kat ko kayo daytoy abalay, Mare. Saan mat gayam, ta caretaker kayo lang? Sigurado akayat naklang adadaulan. No asino man tinangidanon iti kastakan ka, Mare. Nilakay mo mismo tinangibaga, Mare. Inton sumaruno, di mo nararamidan ti kasta. Awan dakas na no caretaker kayo laang. Ti dakas, kat ti agpampamarang kaabak ng iti imatang ti padam a tao. Luklukwam laang ti bagbagi, Mare. Anang, Marurudak iti amam. apay ni tatang? Indanon na kin ni Antim Priscilla, a caretaker tayo laang iti dayto abalay. Kasta uray ti bain ko, kabayatan ti panagsarita mi kin ni Antim itay. Anya? Ay talaga aday tang amam. Kontraan na amin nga ramidag. Ay na, talagang agburak ti darak ken kuana. Ano tayo parekot mo, Evelyn? Traitor kang asawa. Ay nawaw, kasano nagbalinak at traidor, alaman? Apay ngamin apakibibiyang am ti diskartay ka. Saan a diskarte day jay? Kinaagraraman ti kastang aramidan nyo itanakta. Tagikuan nyo di saan nyo matakuha. Uray ni tatang, bumain moten iti kastang aramidan nyo. Ay nawaw, agraraman kami. Sino ti agraraman, tatang? Da kayo nga gina. Di kay agsaw iti kasta tatang. Saan kami nga agraraman? Saan aki na agraraman ti kasjay? Agulimag kasi kakisi. Di mo ikalintegan ti aramid iti nam. Manulang titawan mo, kumkastan ti aramid mo. Ay nawaw kayo adwa. Sigamat ibilin. Ti kumamat na sayaat at isurom iti anak ta. Saan akasta? Saan nga amin katrumbang apakibyangan, Victor? Imbagak lang ti pudno iti kumarem. Tadyak magustuhan ti kastangar aramidan nyo. Kasanulangan nga gipulong dagiti chismosa iti makinkukay iti dayto abalay. Amangan kunak no pagtalawon da tayo adina oras. Mangi
Si kamot ti lumabas, Mari Aida. Dumagas ka pa'y Ay nawaw, dakkel mata washing machine mo, Mare. Ti washing machine ko pa'y laang mat tinakita, Mare. Baruday ta, Mare. Wan, kagat-gatang ko idi kalman. Mayat siguro ti aglaban no at the washing machine na niya, Mare. Ay, wan saan ka ang mabannog ang mangigilgil iti murang, Mare? Day tamang banlaw, kan mangisalapay laang ti aramidam no kwa. Naimbag ka pa'y, Mare. Nakagatang kay ti washing machine mo. Kapilitan tapno saan matlaang ang mabannog ni tatang ang mangigilgil. Manungay ti pinanggatang mo iti kasta, Mare. 7,500 laang, Mare. Nakasil ngamin. Mare, Apay ka di, Mare. mabalin abuludag ti washing machine mo. Sige, ngamin ton bigaten, Mare. Ngamin ado tila baak ita amurang. Kurtina ken ulas mi. Ay, okay lang, Mare. I-text nakno kwa, tay baon ko nila kay ko. Iso ti umay mangala. Sigurado kayo kading awanan ti malabaan di tatatang. Awanan. Nairuwar kumot amin ang malabaan. Sigurado nyo lang ang tatang Ngamin, buludan ni Mari ay dati washing machine. Umay to alaan nila kay na inton bigat. Ay nawaw. Papay nga ipabulod mo pa'y laang ngay, anak ko. Atap no awan ti maibagana. Sa maysa, kumarik mo't di tao tatang. Kasalungay numaperday. Aywanan mo't siguro ti kumarik tatang. Mabalin mo ta dito'y balaylat at ipaglabaan na. At least, mabantayak pa iti washing machine. Aywan ngagpaisoan niya. Apay ajak na panunot data. Ala, kasaritak tuman ti kumarik may papan. Kalaangan ti makilaba ije balay, Mare. Ha? Tapno saanan nga agbagkat nila kay mo. Ay, kwa, Mare. Kasapulak ti adu-adanom no siyak ti aglaba. Adumot ti danom ije balay, Mare. Kan sa anak nga komportable nga aglaba iti balay iti sabali a tao, Mare. Kasta ka di, Mare. No, okay lang kan kakit. Iyawid ko pa'y laang dito'y balay di washing machine. San mat ang nadagsan unay, Mare? O sige, no kasta ti kunam. Aywanam laang, Mare. Tapno saan ang maperde. Ay, uwan, Mare. Di ka madanagan. Ay, wanak ti washing machine mo abuludag. Mapan ka man iti ayan damari, Joanna, lakay. Apay ka ni bakit? Mapan mo buludan ti washing machine na. Anya? Mapan mo alaan ti washing machine na. Di bale, tanagtulagan mi mat abuludag itang aldaw. Unay kan bakit? Agraman washing machine, buludin ba? Italaang mat manay. Ngam numasadot ka. Agsapulaklangan iti sabali a may baon ko. Man ano ay ano igilgil mo latan bakit? Makabannog na tati agigilgil. No kasadot mo ti mapan mangala. Si kamatan ti makaam mo amang igilgil iti murang mo, guryaw. Agrobwata kong tatang. Masapaak itatap no masapaak mat nga agawid. Agan nagkanak ko Wen, no adati umay mga iti washing machine. Ipabulod mo lang tatang. Kung man no may makilaban ni Aida dito'y balay ita. Buludin na kano, ta saan akomportable no dito'y balay ti paglabaan na. Anya? Ipabulod yulat na tatang. Kumarek mat ni Aida. Tapno awan mat laang ti maibagana. Amangan kit dino panunutin na nga imutak no saan tayo apabuludan. Sa bagay aywanan na mo siguro no buludin na. Wen, tatang. Ala, agrobwata kon. Tibilin ko di yulipatan timangan. Huwag ka di anak ko. Apay kumamalipatak at dati na imas amasida. Amangano kayat mo ti gumatang itinatang Aida. Anya natang dayta, nanamilang. At daw taong okra, taraong kanda dumapay.
Kitaag man, nana. Agpili ka no anya ti kayat mau. 30 pesos lang kada supaw. May sasupot nga okra lang ti alaag, nana. Agtugaw kayo pa, talaag ti bayad ko. Nay, mabait lang nakaw. Washing machine mo ka di dayta. Wan, nana. Madlaw ka barbaro ah. Ay, for rent, dayta, nana. Amangan kunak no kayat mo mati makilaba. Tapno saan ka mabannog amang higil-gali ti murangyo. Manungay ti abang na. Nalakalhang, nana. 250 laang per laba, tamakiusar kayo iti kuryente. Ay nawaw, mayat ah. Oh, hanya ngay, nana. Kayat yo ka de nga abangan, tay paabang ko kada kayo. Ay man nga raw, ta ilabak mo't laang dagiti ulas kan kurtina may. No kasta nga rod, nana, sikat ti umay dito'y balay, ta dito'y kan nga aglaba, nana. Nalawa mo't ti sampayan. Ay umayak to inton martays, no addamanan ti maurnong alalabaan. Adda kayo magayam, nanamilang. Anya tar aramidan nyo dito yung balay. Umayak man makiusar iti washing machine, guryaw. Anya? Ne, ada ka matgaya mga nanamilang. Nakaset up ti washing machine. Mabalinan ti makiusar. Wow, nana. Mabaling yumatlaang ti agisalapay iti paraangan may no kayat yung. Ay agyaman naklaunay, ay da. Ay, awan anyaman na, nana. Ay, sumbrag ka matan goryaw. Itay pa'y anak kay dasarak iti pamigat mo. Anya ti kahit asawan da ito eh. Ay da. Ipausar mo iti sa bali at ako ti gamit a binulod mo iti kumaren. Ay, santan a pagsaritan ti may papan iti day taabanag. Ta sigurado adinak matlaang maawatan. Ang mga no isupay kit di ti pagapaan ta. Nalpasan ti labak. Kunak tumat ka na kayo, nana. Napartak no at the washing machine. Nga raw sa anak anabannog unay. Ay gayam, itad kun ti abang ti washing machine mo. Ang mga numalipatak pa'y. Ay, agyaman naklaunay, nana. Ang sikreto tayo laang abangan niyo ti washing machine, nana. Di yo ibagbaga kanila kay ko. Apay may. Wana, takontraan man nila kay ko tinigosyok, nana. No kastat ikunam iso ti matungpal. No adapay amamuyo iti sityo tayo akayat na ti makilaba. Ibagayo latan nga umay da dito'y balay, nana. Dahito ti contact number ko. Wan, ipakamok ka dagiti kalugarak ti baro a business mo. No ado ti ma-recruit yo a customer, oray libre kayo laang amakiusar, nana. Ay wan kayat ko day taay da. Tais ti business ni Aida, Joanna nakaw. Anya ti business na ay anana. Gimatang iti washing machine apapaabangan na.
No kayat mau, makilaba ka meten. 250 laeng per laba. Anya? Ay nawaw, apay akas ta ti reaksyon mo. Tinsamat ten washing machine ko ti ipapaabang day nga ayda nana. Washing machine mo? Ti ko na washing machine na kanumot. Nagulbud ka na kayo nana. Kinapod no na, binulod na ti washing machine ko. Kat aging gaita, awan pa'y ana isubli. Iso siguro ti ipapaabang na kada kayo. Ay, nawaw! Isumit lagayam asaan pa'y nga insubli ni Mari ay dati washing machine ko, tatang. Anya, Jak pa'y nakita, tatang, nakuna ni Nana Milang nga adda ka no ti washing machine nga ipapaabang ni Aida kadakwada. ay dawaw, nagturad at talaga. Sigurado ak ati washing machine ko dayjay, tatang. No kasta nga ron, nasken amay sublin ti washing machine mo iti kabitan na panahon diti balay. Ang mga din no maperdi pa anak to. Mapanak iti ayan day tamot lang. Naglukon day ta amare Aida. Binulod na kanyak. Sana ipaabang iti sabali. Anyan. Ay, nawaw. Anya dyan maamot ko? Kasla... Ay, guryaw! Umay ka pa'y man! Agawaam! Ano mo, mas masama kaya? Tisaksakan lang kay! Agas asok matan! Ano, nag-overheat sa amat. Uksutan pa'y man ti extension wire. Amangan numauram ti balay lakay. Anya kalaki di mo tin bakit? Dahil ti bagbakin ka, agar aramig ka ti pagparikutan. Awanin napuura na yun. Kita am tinapasama kiti washing machine. Madlaw ang napuuran ti plug na, bakit? Nag-overheat asiguradong data. Kasano pa yung day talakay? Ibaso mo No apay kami nga imposar mo iti sa bala tao. Kat ammo mo binulod mo lang gaya. Mari Aida! Mare! Ay, nawaw. Boses ni Mari Joanna dayjay lakay. Rumor ka, takasaritam ti kumarem. Ang mga no ti washing machine mo ti may nalaag. Anya nga'y tirason ko lakay. Sapay na uram ti wire. Mare! Amok nga da ka dita! Si Kanti makamong agpalawag iti kumaren. Tapno ammom ti bagbagam ginkwana. Anya ginadamag ko nga adat ipapaabang mo a washing machine, Mare. Ha? Sino tinakadamagan, Mari? Napatag ka di pa no asino tinangidanon kanya. Ay, kuwa nga min, Mari. Ibagam tipod no, Mare. Ipapaabang mo ka di ti washing machine a binulod mo kanya. Pasensya ka na, Mari. Awanan ka itibain? Saan ka asiningil idi binulod mo? Ngum impaabang mo ki din? Ala akon ti washing machine ko, Mare. Ada parikot, Mari. Anya manan? Nauram ti wire na. Anya? Diyak mo no apay, Mari. Mas dawak lang nga ni tayo nakitak tagas asok matan. Di umasidagak. Maururam, Mari. Nalabos kamot, Mare. Kita man tinagbanagan ti washing machine ko. Sorry, Mari. Saan mula ang pinagkwartaan, Mare? Pinirdimpay. Saan kong alaan data ang washing machine? Apay mat, Mari. Jakmet laangan mausar data. Sukatam laangan. Anya? Kita man, panagkunam ka di kat mausar ko pa'y data. No di mo kaya't asukatan, bayadam laangan. Ang malulaang tinaurnong ko nga abang, Mari. Kurang 7,500 dayjay. Saan kun aparikot data? Ikan ka iti makalawas. Nasken amabayadam when no masukatam ti washing machine ko. Tano saan? Iti barangay hulaangan ti pagsaritaan ta. Awan ti kumakumare. No kastamo laang ti ugalim. Ha? Las mo daytan. Di kantun pabuludan inton sumaruno.